Bekkunore juju aro patturu turu, Arunachalo Chakmagun, aja gorong bekkun gom ago bul. Te ecche hille tumi do indi undi degor bul, Arunachalot aro je RPC issue bo ninei APCSU ni je public interest litigation, jibere ami shortcut-e PIL hoi, se mane Guwahati du file gocchon. Te Guwahati du je file gorana karonan olode ecche 3 bojor prai olli amar RPC tuli nejeyon. Ei RPC no thana karone amar bohut mane posaba jara 10, 12 ba graduate oi, jiun mane poji sagurit jan, private sagurit jan, onyo onyo je document banan, aro ek dagi je higher study te bare hure jebar san. Hintu ei RPC an no thana karone amar satro unor noi, mane buro buri jidukko manuj agon jara jara document banebar san, taratte mane bohut hosto or. Sonotten ami sette je RPC anore nineni, ami do hub bacche selong, memorandum ligi selong, neta undo mili selong, mane bor bor mane tara ajadi lak guribong guribong guri hintu no gotton. Te sonotten ses mej APCSU une aro je Hajong Student Union agon, tara dijone milinei Guwahati High Court je permanent bench Itanagar idu age, sidu ami PIL file gocchi. Te PIL file gorana karonan olode je hitte ami file gocchi. Court-ot jara mane lobby ground-ottun agon tara hobor pan, honokkan mane decision, honokkan mane judgment, honokkan order judi challenge guribar ole malen 3 bojoro bidire amar challenge gora pore. Judi 3 bojoro bidire siyan ami challenge no guri, court-o idu, salen siyan ar mane challenge gorle go poredi court-ottun ulta fine-o mara hebong aro ogodayo hebong. Edok bilon hudu jeyo, edok bilon hi gum jeyo holakkun. Sonotten amar iyan file gora pocche. Te ei PIL file gotte ami juro guriban AAPSU aro Hajong Student Union-e file gocchon siyan noi. Ami amar Changma somajot jigun CBOs head agon, sigundoi ami mane solla gocche. Tarattun mane iye ami loyei, suggestion loyei, advice loyei mane hi gora jai, ta bekkune motamot une honde, jai hok PIL file gora jok. Ei mane siyot file gora jiye. Sonotten ekkunu file do gocche, file ona poredi ek hearing jiyegoi, aro next hearing ejette January mas 7 tarik 2026-ot je amar je next hearing ejer, iyot mane amar gom ikko advocate anana dorkar, jahate judge-unore te impress guri pare para. Te iyano questions ebo ama Changma somajot sidukko ukil thenei te hi amar aro ukil hire gora porer? Siyan noi. Hintu iyano sotto court-ot time olode bohut precious. Mane bej somoi no pai. Te ami nuno. Te si case-anot mane senior manuj anile bej dol oi. For example, ikko siyong guro ene judi ikko ekjonore hoi, sekke judo impact puribo. Ikko judi bor buro manuj ene hoi, sekke mane impact puribo, mane advocate-unoro face value-an thai. Expertise versus loge loge aro face value, mane manuchchore sinen. For example, ikko sadharon manje ekkan hoda hoye. Hintu se ikko manuj je portfolio-t age, sibe portfolio-t thenei te judi ekkan hoda hoye, begottun gurutto hare dibak, jibe nahi portfolio-t ekkan position-ot thenei te ikko responsible manuj jekke hobo, sekke mane dole dalen seriously lon. Ei tar durup sidikken amar sonotten senior advocate, mane legal je expert, tarare mane hire guri ana poribo. Ta je legal expert, senior advocate-tuni tara nei hole mane lakh hoite 1.5 lakh tenga, kom se kom hotte minimum sedok tara charge guribak. Te ami sidikken senior advocate huttun anibong? Arunachalottun no lobong. Ami huttun anibong? Guwahatittun, jara nahi Arunachalottun noi. Guwahatittun anode je ami tara ette jade baragun, hebar thebar je iyegun horocchun, silok ole tara picchun, sigun manage gora puribo. Sonotten amar mane iyot iye gora porer, mane contribution bekkunottun mane tula porer. Te iyot ekdagi mane questions goron, agediyo tenga dei, agediyo tullei, si tengan hudu jiyon, siyano valid questions pejor gorana dorkar. Hintu se manuchchune bej pejor goron, je manuchchune nahi jadot hono contribution no dedon, aro ekdagi gom ham guribar sele tara mane bada don. Mane bojongani iye goron, gomani honodin support no goron, bana bojong guribar san, manjore criticize guribar, sidikke manuchchune bej question goron. Te iyot ami hotte APCSU iyot mane lead gorongotte mui. Te mui se responsibility longotte mane jidukko mane fund amar collect on, siyan mane responsibility amar je finance secretary age, teyo loi, mane se fund-un indi undi no obak, te hoi tenga horoj odon, hoi tenga etton, hoi tenga jadon, mane nangani do ami ekko iye no gurir, mane ede edok dilo, ede edok dilo, ami sikken no gurir, karon edikken bohut manuj agon jara mane nangan dibar no san, hintu tenga don, hintu hodonde ama nangan baredi no ejok. Ami no sei de hi manjore dege de, mui degebatte mui iye no dongor, contribution no dongor. Mui jat, mui Changma jattun ine babong hitte mui bolabol dongor guri ek dagi don. Hintu je ami se list ani baner. Te se list ani no thele je bank-ot Hoi tenga total utton, ami siyan mane di pariyong mane hoi tenga utton, hoi tenga horoj oyon. Ta by chance mane amar do estimate nei hole kono 5-6 lakh tenga lagibak joma guri thobatte. Ta 5-6 lakh tenga jodi lagon, sittun bej udileyo amar balokkani case puri age pending-ot. Amar je Supreme Court-o case-ani age, je tinan tinan je case yani je pending age, se case-ani do ami se tengagun lagi pari. Sonotten ami hujuli guritte je jikko guri pare, je jidukko pare, ei gamro murumbi aro je adamot jidukko manuj agon, tarayo mane adamo manuchunore hojoli gottak, jai jidukko pare. Karon ei RPC an hono motte noi, mor do hono RPC no lagibo. Mui RPC nei guri goda mane jibon, mui puri, lega puri puri ejongor, RPC nei guri mui ikkun ham goror, mor RPC no lage. Mor family manuchuneyo mane tarar prai no lage. Ta RPC har lager? Jigune mane pojit jebar sadon, higher study guribar sadon, bare hure jebar sadon, siyenotte RPC lagette. Senotte do ami thadi utte. Te mor pele hi otte, no pele hi otte, cancel oyede hi otte, no pele hi otte. Hintu je mor, mo Changma jattotte lagette. Senotte ami je thadi agi, senotten RPC gan bana hi satro unotte noi, RPC gan ei je manuchchune bank account hulileyo magi paron, Aadhaar card, PAN card, voter card, jigunor document odo sat RPC an hamakkai magibak. RPC an amar olode ekkan sindo, ami ei jagattun guri bana siyan proof. Aadhaar card tan to tui jen ba address ligi paribi. Hintu je RPC an domicile jiyan ami hoi, siyan olete oide. Sonotten amare RPC an no dine hi donde TRC, TSC, mane temporary settlement, temporary mane je residence certificate, siyeni don, siyeni amatte mane valid noi. Karon ami do temporary noi. Te senotten amar side gorana dorkar, bekkune mane mujunge ejo, gaonburo murubbi jikko amar CBOs agon, public leader agon, social leader agon, ejo bekkune bola bol do mane tenga puji mane udibar chesta, tulibar chesta goro. Te ecche 3-4 din olo ami mane je tulitte mane online iyat, online-e tulitte 3-4 din olo. Te 3-4 dine bana amar hudukko 30,000 sidikke utton de ai. Te ei 30,000 tenga loi hi obo? Bana file gotteyo 30,000 tenga amar jiyon doi. Te aro bana 30,000 tenga on de, te sigun do ami hi guri paribong? Sonotten ei RPC issue an mane important, bekkunottun dena dorkar. Iyan no bappo, iye hitte mane je important dena, iyan do maganayo dorkar nei. Ikko manje hile otte iyot do magai no porana dorkar, bekkune huji huji mujung ak suni ejana dorkar. RPC an amar nijos dokke, mane nijossan aban bon ole, manujo sej amar RPC an bon ole, prai lega poreneyo balokkani gurinei hissu prai lam nei. Sonotten bekkune mane nije mono huji mujungot ene ikkunu amare iye bolabol dena dorkar. APCSU account-ot judi cash tenga dileyo hamakkai janiyo mui bele cash tenga edare dong, odare dong, hintu edare odare no diba, dileyo mane janiyo mui bele pholonare dong. APCSU je official manuj agon tarare do, e nole APCSU account-ot di pariba. Te sonotten je gaonburo agon, murubbi agon, se loge loge je hiyong committee agon, bhante agon, sromon agon, bekkunore mane mui hojoli gorongotte, ajjur gurinei hojoli gorongotte, tumiyo amare siyot bolabol do, adame adame mane gaonburoniyo mane judi paronde oi, tara adame unottun judi tuli tulai, jidukku ottun sidukku mane dedak iye guri amare APCSU account-ot didak, ei bhante agon, sromon agon, tarayo mane dayok dayika je upasok upasika agon, tarare mane bojedak hodak, mane indiyo dan do. Te ami do mane prottek bojor, je bojor odo sat ami dhormiyo program guri Buddhist ijebe gorana dorkar, mane siyene do ami lakh lakh tenga mane urei. Ei mane ejette jonomot mane pebar lotte, hintu je ejette jonomot mane judi honokkan pebar ole ei jonoman do sugi guri tha puribo. Te ami RPC an ejette jonomotte noi, RPC an ei jonomotte. Karon RPC an thele ei jonomot mane mui siyan loi legayo puri parongor, sagoriyo guri parongor, honokkan mane ham guri parim se RPC an thele. Te tar poredi unnoti ole te na mui mane ei jibonano sugi hade hadai dhormo punyo guri pattung, poredi te mane aro judi next je ejette jonomotte mane hono hissu guri pattung. Sonotten bap-bei ma-bon lok, ekkana dole dale side goro. January majcho do ejer, bekkune mane picnic hebakkoi, bekkune dol dol habor subor hinon, tenga puji perai bekkuno than, hiyor than, hiyor no than, hintu je chesta goro, belok lage judi ei bojor ami amar ekkana hom horsa guri, hintu ei RPC anot ekkana bolabol je dena dorkar. Ta iyan blame no gocche, poredi agedi manuchun hi gocchon, hi no goron, agedi hoi tenga utton no udon, siyani to ama adot nei. Ta ikkunu do ami nuo team icche, nuo mane leadership icche, ta ami nuo guri ami je filing gocche, te jedokkani case elo agedi bekkani mane prai buro ni mane amar je buro buri je neta elak tara samel oyon. Te ikkunu ami youth tuni student je organization age, tara hi mane file gocchon, tara hi mane mujunge action-e jebak. Sonotte indi undi negative hodani no seyo, mane positively ekkana babo, ei jugot judi ju arede, salen aro bar bar mane ju pebar noi ar. Sonotten ekka ole hon debo bel thakke ado, jul thakke gado. Julan sogele lari di no pare ar, mane belan aleleyo, mane andar oi sekke adibar nei ar. Senotte ejo somoy age, ejo bekkun uje ejo, je jidukko pare, ecche bajar committee ok, aro je dogandari agon, Changmattun businessman agon, aro hudu hudu mane sagori goror, hudu hudu ham goror, mane bidejot ago, hudu hudu ago, mane jagai jagai joda agon. Bek jodagune milinei ecche Bangalore ho, ecche Pune ho, ecche Nagpur ho, ecche Delhi, Noida, Gurgaon, Chennai, jidu jidu ago, je he je ham gotta sat jar jetton mane sattoge holai, setton mane tenga tuli tulai collect guri gurai mane bolabol dibar chesta goro. Te mui do ekkunu mor nijotte no babongor, manjotte babongotte, hintu mor je poredi je future je generation, poredi je mok lole posaba obak, taratte mor side ora poribo, manuj agon, manujjon agon, taratte side ora poribo. Ikko do mor do hono side nei, mane duri mor do RPC peleyo hissu nei, no peleyo hissu nei, mor hissu siyot loss no or, mor family doro sedok mane loss no or. Hintu loss har or, jara ekdagi ecche sagori pebayo RPC no thana karone, bohut jone exam pass guri urai, physical test, medical test, bek test pass guri urai, se manuchun bana hebar oktot hei no pandodi ekka hani hani mane sittun tara reject o ejon de hitte document nei de karone. Te balok jone je sagori otton tor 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 guri RPC nei henette bohut siyot buktobogi dugi manuj bohut jon agon. Senotten tumiyo mane monottun jit tuloi RPC ano karone ami dor dor tor tor. Ecche je tumi dego bol fake mane complain goron, iye goron. Jittun pai mane ami manage guri urai, judi sagorit butte ole yo dimmatte lej benga. Mane ok hodano, sotto hodano hoi no aron, hakke mane dumki han, sigon guro ole dumki de, buro manuj ole dumki de, ade ole dumki de. Te ekka ole mane poranot dor pudi, karon nijo monanot hali thele malen ekka ole mane dor pudi. Sonotten judi jidukko amar je Changma Arunachalottun sagori gotton, jiune RPC loi sagori gotton, tara buk dora guri hoi paron de, mui RPC loi sagori gorongor, ja jidu report dide sat, jare complain gotte sat gor, tara buk dora guri hoi paron. Te ei se buk dora guri thebatte ok hodan tui hoi paret para, ok hodan manuchchune hoi paron para, jide jittulo, jar je joda ago, je je group-ot age, je je sector-ot ham gore, tomar ikko joda thebo, siyot temmang goro. Bele ami edok tenga tulle edok tenga dir, amar hintu full transparency lagibo. Siyan tumi mane magi paro. Sonotten iyan indi undi no bappo, indi undi no aleyo, iyot mane sok muhadi uji ejo, bolabol do, siyan tomatteyo, amatteyo RPC ele, jidukko Changma je sagori gotton, je je sector-ot ham gotto sat, tarayo RPC mane apply guri urai, siyani dok dok mane table-ot iye guri paribak, mon doro guri thei paribak, mane bogojal guri bere paribak, hono side no tebo, hono blackmail nei, hono fake complaint nei, sedokken guri mane tumiyo thadok, ama jattoyo thok, onyo janeyo thadok, te aro je document nei de se dokke amar je ei student agon tara mane bekarot no thadok, gom pode jadok. Senotten RPC anore mane bolabol dena, bekkune support dena, te iyan RPC an olode amar ekkan gora, singoro dokke. Singoran no thele hissu noi, te RPC amar ekkan prai identity, haboj. Sele do mane ekkan guri habojo hotta. Hintu siyan no thele hi hi nor. Jara siyano dokke sagori pela heyon tarattun pijor goccho. RPC anor hi important? Jara se RPC anor iye no thana karone jara scholarship cancel oye, jarar admission cancel oye, jara sagori pade pade no pan, jara pai pela heyon, tarattun pijor goro. RPC anor important hi? Sonotten RPC an bekkunotte important. Sonotte Chakmagun je jidu ago, je jidu thago, Arunachalottun ok, Tripurattun, Mizoramottun, ejo bekkune uji ejo amar ekkana bolabol do. Te jikko amar Changma somajot dhuni mane manuj agon, edikken manujo agon, gai gai ekjone sponsor guri pare, gai ikko jodai sponsor guri pare, hintu lagette mane hono monobolan, monottun sidottun mane mone hole te mane mone hone tara mujunge edak bolabol didakki, mane bolabol didokki, se do full ami je transparency raibong, sigun ami misuse do obar no dibong. Te by chance hongotte je 5-6 lakh tenga tulana do easy noi, judi bej udileyo, ekko do mane 30,000 tenga guri utton, bej udileyo, se tengaun je siyot bade thebak, aro se tengaun je Changmar je case tinan tinan je pending puri age je Supreme Court-ot ho, High Court-ot ho, se case-anitte ami lagebong, aro se iye ona poredi je ama APCSU-bor motto olode student welfare. Te sei ami ikkuri mane student welfare lole jador welfare, amar je somajor APCSU-unor ham gorana je planning elo, siyani ami side-ottun ikko amar focus hubo de RPC an. Te ei RPC an tele te ei 10-ot, 12-ot graduate jara porodon, tara mane buk doro guri lega puri paribak bele, exam-o pass omo, mui iyan apply gurim, indi jem, undi jem. Ejo belok je jidukko pare, jinguri pare, jara do mane ekka dole dalen gom saguri goron, jara mane 30,000, 40,000, 50,000 se ugure mane bedon age, tara do nei hole hajaro ugure di paron, mane sidikken manuj. Te town-o jara jara than ek polla mane KFC helegoi, ek polla movie selegoi, siyot mane 2500 ebade uri jandoi. Te tumi iyot judi RPC anot 5 tenga dileyo, 10 tenga dileyo, 100 dileyo, 1000 dileyo, 500 dileyo, tumi hoi paribade nadin pudinore, ei nadin bele ei RPC an tui je piyoj, iyot mui bolabol dong, edok tenga bol dong, iyot moro obodan age, siyan tumi hoi pariba. Senotten ejo video bo bohut lamba oye, tomar hojoli gorongor, mui do jikko dangor jon agon mottun, tomare hojoli gorong, tumiyo mane jaga jaga jai jindi pare ei video bo hamakkai indi undi sidi do, indi undi forward guri do. Manuchunore bulo ho, tarare bujei do, RPC anor hi important, manjo poro hoda no sunyo, indi undi bulot no bujjo, te jibe questions gorer, jibe hor, jibe mane negative guri hor, sibere, siber aro siber mane present aro tar past hamakkai ringi siyo. Te hi gorer ikkunu Changma jattotte aro agedi hi gocche, adamo manuchunde tar bebohar hidikken, Changma jatto proti tar mane bebohar aro tar bichar hidikken, siyan hamakkai check goccho. Te ikko gom manje judi question gorette oi, jibe ham gorer, ham gocche, siyuno question ani valid. Jibe nahi gom hamo no gore, hakke nakke gore, manuj goba soba gore, bana gom hamot gele manuchunore tani ragai, banni hamot bana hudu mane mod bang cigarette yani, yani mane silo ole Changma jattole mane hakke nakke gorana, adammigunore iye gorana, dabana, sel sedana, sidikke manuchunottun durot thakko, sigun hoda noyo sunyo. Karon se manuchun ama jatto bala honodin no san. Tara karon Changma jatto judi bala ole, lega porile, saguri gorle, tarare ji hojuri hona guribo, tarare hona dorebo. Tara se manuchunore hinguri blackmail guribak, se manuchun loi hinguri bepar guribak. MLA idu, MP idu jeinei je se Changma jattore hinguri tara biji hebar takkoi. Senotten bappo se manuchuno sokkorot no pujjo. Babo, ei RPC an totte motte guro buro jara ebak bekkunotte ei RPC, jara Arunachalottun bhante ok, sramon ok, mastor ok, gaonburo, murubbi, je je odo sat RPC an bekkunotte. Senotten hojoli gorongotte. Iyanot do mane hojoli goranayo dorkar nei. Karon siyen nijor daddari, nijotte, goda jattotte. Te ejo jar jettoman himmote holai, jar mane jidukko mane tenga di pare, hamakkai do, huli no goccho. Dhormo nange dileyo punyo obo, jador nange dileyo je punyo obo. Dhormo nange dile ui ejette jonomotte pebe udi. Hintu ei iyot judi dhormo nange 500 tenga dan doj, siyot ek dobol punyo ole, ei jatto balatte, jattot ikko dibe manuj noi. 75,000-ottun bej 70-75,000 manuchunotte tui judi dan dotte oi, sa tui hottoman mane siyot dan parami tui hottoman hamor, ekjonotte no dur, tui goda Changma jattotte dan dotte. Siyot bej mane tor punyo parami siyot bej peba. Senotte iyot bej iye goccho tomar je je gom mone APCSU-nore monobol do, dhonobol do, jonobol do, je jinguri pare iye goro, te oi pare APCSU team-ottun mane e paron adame adame mane iye tenga tulibakke receipt book-ko ebak, te ele malen tarare hamakkai monobol, dhonobol, jonobol, eleyo dole dale hoda batta dole bebohar gorana, judi parileyo tarare ekkana je pani heyo nahi, pet pure nahi, bhat heyo nahi, siyani mane ekkana iye gorana dorkar, karon tara je Changma jattotte ebakke, Changma jattotte nijor ham pelenei se hamanit ebak, senotte tara poredi ekkana lubiyo ragana, degana dorkar age. Iddur honei mo video bo enuju thum gurilung, bekkunore patturu turu aro juju.